George Maluleke u velekiwe Karkalu eka Rambani eVenda hi 1958. U nghenile xikolo laha a nga tshika eka ntanga 1 standard 1 hikokwalaho ka vusweti. U sungule ku tirha emapurasini ya le Brits. Loko a suka emapurasini hi lembe ra 1980 u yile a ya tirha ePretoria ka Railway. Muholo wa yena wo sungula wa ka Railway a ku ri 27 rand leyi a nga yi teka a xava katara hi yona. Lava nga n'wi kucetela ku nghena eka vuyimbeleri va katsa lava landzelaka: Armando Xijumane Bila, Boy Mnyamane Mkhondo, Mararaza, vo MD Shirinda, Dr. Thomas Chauke, MP Chauke na vo Xihumuyana. George Maluleke loko a etlele a lora karhi a yimbelela. Loko netlele na vusi ka netlele ni lora u pfuniwile hi George Maluleke ku hlanganisa na Sira Makhulele Ndleleni loyi a ri muhumelerisi wa ndhuma hi nkarhi wolowo. U humesile album yena yo sungula leyi a yi vitaniwa Mina na Famba Nkatanga hi 1986. Yi kandziyisiwile eka khampani Weya leyi nga cinca yi vitaniwa Task. Eka khampani leyi u rekhodile 11 wa ti-album. N'wanati u sukile a ya eka Phil Hollis laha nga kandziyisa album ya yena ya vo 12 leyi a nga kumangiki na peni yo tshuka kusuka eka yona. Leswi swi n'wi hlundzukisile a suka ya eka CCP laha a nga vona nyiko ya yena ya swa vuyimbeleri yi tswala mihandzu. Loko u vona maxaka ya wena senge u vona tiyingwe n'wanango ti nga ta vun'we van'we. George Maluleke una 10 wa ti-gold disc na 27 wa ti-album. Sweswi u le ku kandziyiseni ya vo 28. George Maluleke u humelerisile swiyimbeleri swo fana na HT Mahamba, Flora Maluleke na Kaviyana Sisters, tinqambi to fana na Abel Chauke na MC Mavasa, na vona i van'wana lava nga va pfuna hi switsundzuxo. George Maluleke u winile masagwadi ya 4 eka Munghana Lonene FM, ya 2 eka ti-Sama na 1 eka ti-Satma. Eka madyambu ya siku ra namuntlha loko hi tlangela 10 ra malembe ra masagwadi ya vuyimbeleri bya Xitsonga ya Munghana Lonene FM, hi tlhoma risiva eka Muwanati George Maluleke. Wakolele wone ni kawo
Vangula risema oneleka usiwana Kokwale mutswari wa mali. Vangula risema oneleka Usiwana kokwale mutswari wa mali. Vangula kono Oneleka usiwana kokwale mutswari wa mali. Vangula kono Oneleka usiwana kokwale mutswari wa mali. Segura mutende Oneleka usiwana kokwale mutswari wa mali. Segura mutende Oneleka usiwana kokwale mutswari wa mali. mitende wahola Oneleka usiwana kokwale mutswari wa mali. mitende wahola Oneleka usiwana kokwale mutswari wa mali. Segura mitende wamurala ibara kokwani Segura mitende wamurala ibara kokwani Walerezewa ewela na tichuzi kokwani Walerezewa ewela na tichuzi kokwani Walerezewa ewela na tihuku kokwani Walerezewa ewela na tihuku kokwani Mubula kono hautako majanina Ikukokwano na risema Utakoma janina, ekukokwanu na risem. Utakoma janina, ekukokwanu na risem. Tizu utakona utakoma janina, ekukokwanu na risem. Tizu utakona utakoma janina, ekukokwanu na risem. Tihu utakona utakoma janina, ekukokwanu na risem. Tihu utakona utakoma janina, ekukokwanu na risem. Mubula kono hautakoma janina Ekukokwanu na risem. Mubula kono hautakoma janina Ekukokwanu na risem. Walerezewa ewela na tihuku kokwani Ekukokwanu na risem. Utakoma janina, ekukokwanu na risem. Ayobele maboko. Kuba hundisa Lifetime Achievement Award hi ta kombela sponsora xa Munghana Lonene FM Xitsonga Music Awards ku nga va Mopani District Municipality hi ta kombela nkulu wa munhu hi yexe Executive Mayor Councillor Joshua Matlou va ta hala mahlweni va ta hundisa award aka tatani George Maluleke a va beleni mavoko. Ningani bane kubamba nitwambi lukubako Ningani bane kubamba nitwambi lukubako Inkomo Comrade Sydney na ku vanhu va tiva ku hi wa Comrade Sydney eka Honorable Premier, Honorable Minister in the Presidency, Honorable MEC and protocol observed. Mina ni nge vulavula swo tala ngopfu hi lava ku khensa ngopfungopfu ka Munghana Lonene na vurhangeri va SABC. A hi ntiyiso tatana Xikombani ano yi ta tlakukanyana lembe leri taka na malembe yi ta engeta man'wani manharhu futhi. Eka nqambi leyi tatana Joe Mngwana Maluleke va hete malembe ringana 25 and more va karhi va yimbelela hi music loyi wa Xitsonga Xichangani and lava ku khensa ka ti-album to ringana 27 ta vona va swi kotile ku fikelela leswi va swi fikeku
hi lava ku teka nkarhi loyi hi kombela tatana George Maluleke va talini hi va nyiketa sagwadi ra vona. Inkomu. Ningani bane kubamba nitwambi lukubabo. Ningani bane kubamba nitwambi lukubabo. Loko ni bana kokwani mutware wa mate akari asupeka. Loko ni bana kokwani mutware wa mate akari asupeka. Wakoleri wa uniniga busiwana kokwani. Wakoleri wa uniniga busiwana kokwani. Uniniga busiwana kokwani, mutare wa mama. Uniniga busiwana kokwani, mutare wa mama. When we will resume uniniga busiwana Kokwani, mutare wa mama. Hey, mina ntalelo hi tsako kusuka amalembeni lama ya vo 1986 ni karhi ni yimbelela ku fika kwala ni karhi ni kuma vakhutazi va ka va ni khutaza na xirimi xa mina a ni yimbelela xirimi swinene mara sweswi swa antswanyana matiyo ni dyondzini ni za ni kota ku yimbelela nyana kahle nyana ma swi vona ku swilo swi fanele swi landzeleriwa hambiloko swi tika se mina a ni nga vulavuli nchumu ni ta ku ri vanhu va Xikwembu a hi tekeni music wa Xitsonga hi ya mahlweni hi nga tlheleli ndzhaku hi ku veni le hi ya ku kona hi kona la ku nga na vumunhu bya hina hala hi ta ku hi kona na kona vumunhu bya vakokwani hi byi rhwele hi tina byona haleno se a ni nga vuli nchumu ni ta vulavula ni ku yini Ai bapeleng maboko, ai bapeleng maboko. Ibonga yunanga, Imngalo Lonene FM. He can seal. Itatan George Maluleke. Xirim lexiya mina ni ku ko va xitayela xa vona. Ntiva munhu un'we ntsena, a ni tiva munhu un'we ntsena until tonight. La kotaku ku ava imitate kahle ka tinsimu ta vona. DJ Brian, loko mo n'wi nyika nyana 50 rand, a nga mi hlamarisa la xitechini. Until Percy Mfana ta hi bela a swi komba ku no popularity ya vuyimbeleri bya tatana George Maluleke. Ku na vanhu vo tala va swi lava ku yimbelela ku fana na vona. A khensa swinene Comrade Joshua loko mi kote ku mi hundzisa xiyenge lexiwani hi ndlela ya matimba swinene.